Wer ist am Mikrofon für euch? machen jetzt den nächsten Programmpunkt hier bei uns, nämlich die KG Rot-Schwarz Endenich. Dankeschön. Bitteschön, nachher erzähle ich was darüber. Der Wind is kühl un traurig, mir wesse ganz genau, et letzte Fass es leer un die Knoche, die sin schwer. Jo, wann mir zesamme singe, dann deit dat üvverall god klinge. Wat soll uns schon passiere, solang mir et Levve fiere? Polka, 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 vum Gesack die Polka. Polka, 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 der Ritter un die 20 Lück in nem viel zo kleine Zemmer. Nor ene Moment, ävver dat hee es för immer. Dusche, Party, Kalle, Pizza, Bämmer. Un ich weiß, du Bewohnerin. Antonio Valencia, es gitt schon met dir One Love. Respekt. Das ist meine Schuld, Entschuldigung. Ihr seid spitze. Ein Riesenapplaus für unsere Tänzerin. Herrlich. Ich hab vergesse, bei dem Computer das Netzkabel anzuschließen. Da war die Batterie leer. Ja, ich sage dir, bei mir hat nie aus. So, ich bin soweit. Su ald mer weed, mer blieve Jecke. Un mer luure gään zoröck op der Wäg, dä mer gegange. Met ner kleine Tran em Bleck. Leider hat das hier mit unseren Hebungen nicht funktioniert, aber die Jungs und die Mädchen haben das Beste draus gemacht. Aber wie man ja weiß, hinter so einer großen Truppe stehe ich nicht als Geschäftsführer. Da steht unser erster Vorsitzender, lieber Stefan, der steht hinter dir. Unsere zweite Vorsitzende, die steht da vorne rein, die Stefanie Wolber. Unser Schatzmeister, lieber Dennis Wolber, man höre an den Namen, die zwei. Und natürlich die gute Seele der Abteilung, unsere liebe Tanja. So, das war's von uns. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir wünschen euch noch einen schönen Abend. Liebe Ulrike, dir nächste Woche viel, viel Spaß hier, ne? Nächstes Mal, genau, wenn du hier bist, ne? Wünsche dir viel Spaß. Ich sag Dankeschön und jetzt sagst du noch was. Jetz han ich widder Zeit. Ja, man sieht also auch, dass es Tanzgruppen außerhalb von Köln gibt, die tanzen können, und das nicht schlecht. Super natürlich, wie die Musik ausgefallen ist, dass sie also weiter gesungen haben und getanzt haben. Dafür nochmal ganz herzlichen Applaus. Wir haben das schon, oder ich habe das auch schon öfters erlebt, aber es ist selten, dass im Prinzip die Tanzgruppen dann weiter tanzen und dann noch sie mitsingen. Also, Hilfe. Also super. Ich bin schon weit genug weg, Yogi. Was ist hier? Was machst du? Was machst du? So, nochmal ganz herzlichen Dank an die KG Rot-Schwarz Endenich, an der Spitze, wo ist er? Achso, hier steht Wasser für euch, ne? Damit ihr alle mal trinken könnt, damit ihr nicht verdurstet. Und auch für euch, auch wenn wir nicht in Endenich sind, sondern wir sind in Köln, in der Seele des Kölner Karnevals, einmal, dreimal von Herzen. KG Rot-Schwarz Endenich. KG Kölsch Sport Endenich. Danke euch und noch viel Spaß im Karneval und, ja, super Session. Dankeschön. Der Wind es kald un grau, mir wesse ganz genau, et letzte Fass es leer un die Knoche, die sin schwer. Doch wenn mir zesamme singe, dann kann es Ich spreche dieselbe Sprache. brechend voll. Cool, einfach nur cool. So, das nächste Lied, was ich vorstellen möchte, das habe ich erst vor kurzem aufgenommen. Und da habe ich mir so ein bisschen Gedanken darüber gemacht. Der Kölsche trinkt gerne Kölsch und singt gerne seine kölschen Liedchen. Der Russe trinkt gerne Wodka. Aber wenn der Kölner Wodka trinkt, dann kann er irgendwann nicht mehr singen und nicht mehr reden. Und was kommt dabei nur noch raus? Leider, lei. Und dann hab ich gedacht, dann mache ich mir das zugunsten und schreibe ein Lied, was einfach Leider, lei heißt. Kölsche Lieder. An dieser Fastelovend es die Stadt uns engerläng. Ov groß, ov kleng, ov jung, ov ald, alles op de Bäng. Kein nix ze sage, mir han et Regiment. Mir fiere alles euch ein fröhliches Fest. Kölsche Lieder, deren Leidenschaft. Kölsche Lieder, dat sin mir. Kölsche Lieder, deren Leidenschaft. Kölsche Lieder, dat sin mir. Mir denke nit an morge, mir levve en dem Dag. Mir maache uns kein Sorge, un mir fiere durch die Nacht. Hey, lei, lei, lei. Hey, lei, lei. Hey, lei, lei. Hey, lei, lei. Mir han de Tex verlore, am kölsche Fastelovend. Jetz stell uns vun ganz durch, die kleine Köln aus der Welt. Mir dürfen nit meckere, es geiht uns jeder an. Mir looße uns nix sage, sin manchmal dominant. Kölsche Lieder, deren Leidenschaft. Kölsche Lieder, dat sin mir. Kölsche Lieder, deren Leidenschaft. Kölsche Lieder, dat sin mir. Mir denke nit an morge, mir levve en dem Dag. Mir maache uns kein Sorge, jo, mir fiere durch die Nacht. Hey, lei, lei, lei. Hey, lei, lei. Hey, lei, lei. Hey, lei, lei. Alle. Lei, lei, lei. Hey, lei, lei, lei. Hey, lei, lei. Hey, lei, Dankeschön. Wo ist denn der Bitte abgeblieben? Ach, da ist er ja. Nee, das stimmt, das stimmt. Ich wollte dir jetzt eigentlich das Mikrofon wieder übergeben, weil wir hatten ausgemacht, ich mache zwei Lieder und dann schauen wir mal weiter. Aber Dankeschön auf jeden Fall für dieses geile, geile Mitmachen. Vielen lieben Dank. Nochmal Dankeschön, Katharina Köppen. gesagt, das könnt ihr auch alle im Sitzen machen, wir müssen nur gucken, dass wir rechts und links die Leute nicht ein bisschen umhaut. Und zwar brauche ich dafür noch mal so ein bisschen eure Unterstützung. Ich habe gesehen, ihr könnt das, ihr habt das richtig gut drauf. Und dazu nehmt ihr jetzt mal beide Arme nach oben und wir fangen dann links an. Ole, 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 ola. He am Rhing, em Sunnesching. Boah, das sieht richtig gut aus. Das machen wir jetzt noch einmal und dann legen wir los. Wir machen die Arme nach oben und wieder links anfangen. Ole, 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 ola. He am Rhing, em Sunnesching. Okay, dann bitte ich mal den DJ, die Nummer 3 abzuspielen. Das müsste am Strand von Colonia sein. Die Temperaturen stimmen heute zwar nicht so ganz, aber wir hatten die Tage 30 Grad. Wer weiß, vielleicht kommen sie wieder. Und wahrscheinlich dauert das gar nicht mehr so lange. Also, am Strand von Colonia. Ich hab die Damen auf meiner Seite. Kölle. Dankeschön.